hkawp mung shawa ni, magam gundap shawa ni, dai ni gaw anhte Wunpawng amyu ni laknak langrawt malan ai 61 ning hpring nna, 62 ning de lahkam htawt hpang wa ai shani rai nga mali ai. Rawt malan chyinghkrawng galu mat ai majaw, mung shawa dap shawa ram ram pu ba mat ai hpe mung mu lu nga ai. Kaning re ai hpa baw bungli galaw tim, ahkying aten hte mabyin masa gaw ahkyak dik rai nga ai. Rawt malan hpang wa ai ten hta, Ne Win wa gaw, Ruti amyu ni yawng ga garan pru hkyen ai, Federal ngu ai gaw ga garan pru na a ningpawt re nga nna, gumshem matut ai lailen hte munghpawm men mung a ahkang aya zing madu la kau ai aten mung rai nga ai. Hpyen gumshem lailen hta gaw, mung masa bawng ban na n nga ai, sanat laknak hte dip up sat nat jahkrit shama up hkang ai lam rai nga ai. Shawng de tara shang masum mali lang gap hkat jahkring nna bawng ban sai rai tim, laknak jahkrat shang wa na lam sha tsun ai, mung masa n bawng ban lu ai, Federal mung masa lailen hpe mung ga garan pru na lailen re nga nna, ja ja ninghkap lai wa masai re. KIO gaw 2010 ning hta Htai mung de sa du nna, kaga laknak lang rawt malan hpung 10 jan hpe zunlum la nhtawm, UNFC ngu ai mung masa hpung woi hpaw sai hte, Federal lailen hpe dam lada ai hku shamu shamawt kashin gumdin wa ai shaloi, mung kata na mung masa pati ni mung myit hkrum hkawn hkrang hkap la wa masai re. Tsaban 21 Panglung hkumra jahpawng de mung shanglawm wa saga ai. Dai jahpawng hta UNFC gaw Panglung ga sadi hpe ningpawt shatai nna, jet ai Federal Democracy munghpawm gawde na matu tang shawn lai wa saga ai. Dai shaloi, Aung San Suu Kyi gaw Panglung ga sadi laika n hkum tsup ai lam, yawng mung n lawm ai, namnak n rawng ai, jai lang n mai ai lam tsun pru wa ai. Ruti masha ni n hpyi ging ai hkum hpyi mu, hpa baw hpyi na ngu ai hta, hpa baw jaw lu na ngu ai hpe she myit mu, nga nna gumshem ai laisat hte tsun abik ai hkrum sha saga ai re. Rai tim, Panglung ga sadi laika gaw ngang kang ai munghpawm ga sadi laika re majaw, Panglung ga sadi laika hpe ahkyak tawn tek jum nna, munghpawm masa hpe hkrang shapraw lu hkra, kaga rawt malan uhpung uhpawng ni hte pawng hpawm shakut shaja nga ai re. Tsaban 21 Panglung jahpawng lahkawng masum lang galaw ai rai tim, amyu sha laknak lang rawt malan hpung ni tang shawn ai lawng lam ni hpe tsep kawp n hkap la ai sha n-ga, amyu kaba lailen lang ai asuya hte Myen hpyen dap ni tang shawn ai ga baw lawng lam ni hpe sha n hkap la n mai bawng ban woi ai majaw, hpang jahtum e, Tsaban 21 Panglung jahpawng hkring chyat mat wa ai kaw du mat wa ai rai nga ai. Hkawp mung shawa ni, magam gundap shawa ni e, anhte Wunpawng amyu ni n byin n tai nna gaw n rai na re. Ahkying aten hte grup yin masa e n jaw ai, mahtawk matawn karum ningtum n mai lu ai ngu ai kata, asuya ban hte ban, KIO KIA ngu ai gaw, kasu kaprawng jun damya, kashun kashe masha sat ai uhpung uhpawng re ngu, buga shara shagu de jahpoi ahpyak hkaw tsun ai lam, laili laika hte mung ndau jabra ka ahpyak ai majaw, pa liya nga law law ai amyu baw sang, mung shawa madi shadaw lam n lu la mat ai sha n-ga, dai hku nan shadu mat ai mung law law rai nga ai. Tinang amyu sai daw sai chyen nkau mi pyi gaw, tai hpyen wa e shingdup ai ga hpe kam nna, lang su nang ai ni mung yu n htuk rai nga ai. Ndai ni gaw, dingbai dingna shabyin nga ai, je bat hpyen law law kata na dan dawng ai kau chyen hpe madi madun ai lam sha rai mali ai. Ndai zawn re ai mabyin masa ni a majaw mung, mazut gumshem ai hpyen asuya a kata, jaboi ntsa mung masa bawng ban lu na matu pyi n loi nga ai hpe, mung shawa yawng mung mu nga na re. Dai re ai majaw, rawt malan shanglawt majan shaning 61 ning hpring nna, 62 ning de du dep wa ai rai nga ma li ai. Hkawp nu wa mung shawa ni, magam gun dap shawa ni e, ya ten hta masha jahpan grau law ai Myen amyu ni nan mazut gumshem ai lailen hpe atsai awai gasat shamyit kau ra sai hpe chye na hkap la nhtawm, laknak lang rawt malan gasat poi shang nga masai re. Lai mat wa sai ten, anhte Ruti amyu laknak lang rawt malan uhpung uhpawng ni hpe kasu kaprawng jun damya ngu ai hku sha chye na da ai Myen amyu shawa ni ya gaw, anhte a lam chye na hkap la madi shadaw wa masai re. Anhte Ruti amyu ni kadai mung kadai, munghpawm Myen mung kaw nna ga garan pru nna, awm dam ai mungdan gawde na ngu, laknak lang rawt malan hpang wa ai rai saga ai. Shaning 60, 70 ning du wa tim, kadai mung ga garan pru lu ai lam n nga ai hpe mu lu ai. Ruti amyu ni yawng gaw, Myen amyu ni e roi rip dip up sha ai ngu ai hpe chye na hkap la ai majaw mung rai nga ai. Nang ngai kadai mung kadai chye ai hku sha gasat nga yang, tai hpyen wa hpe gasat dang kau na n loi ai hpe mahkrum mahtup hta yawng gaw chye na hkap la na sai ngu kam ai. Anhte hpe roi rip dang sha ai gaw, Myen amyu n re, mazut gumshem ai lailen she re ai, ngu ai hpe mung, chye na hkap la na masai ngu kam ai. Mazut gumshem ai lailen gaw, shaning law law matut n di jai lang nga nna, sung sung ru jung nga taw sai sha n-ga, grin nga sai lailen rai nga ai. Amyu baw sang yawng lahkrip ra ra gasat poi shang yang she, gasat shamyit lu na re, dai pyi atsam grai naw dat ra na re. Shada da, kawng n nawn hkat, n kam hkat rai yang, hpang jahtum kaya hkrum labau hta myi man sum ai hkrum sha na hpe tsang ra na re. Dai majaw, Ruti amyu laknak lang rawt malan hpung yawng yaw shada ai pandung langai a kata, mazut gumshem ai lailen hpe pawt hte nawng, ru hte brawng, shawng gasat shamyit kau ga ngu ga saw dat nngai. Awm dawm ai pandung mi rai rai, federal democracy pandung mi rai rai, mazut gumshem ai lailen hpe mung shawa rawt malan hpungtun kaba hte shawng gasat shamyit kau ai sha n rai yang, kadai uhpung uhpawng mung n mai dang ai, gumshem hpyen asuya e jaw ai, kaning re ai ahkaw ahkang mung aten galu n mai ngang grin ai hpe, mahkrum matup hta yawng chye chyalu rai sai. Htawm hpang hte myit malai lu ai shaloi gaw, hpang hkrat mat sai ngu ai hpe myit dum tawn ra ai. Ndai ten hta mungdan ting mung shawa rawt malan hpungtun kaba byin nga ai hta, nang ngai yawng shang lawm lu hkra n-gun dat sa wa ga ngu, n-gun jaw shadut mayu nngai. Dai ni na aten hta, myu tsaw myit, mung tsaw myit, katu pru wa nna, kadai mung kadai lu ai laknak hpai lang let, mazut gumshem ai lailen hpe, mying amyu myu shamying nna gasat poi shang taw nga ai uhpung uhpawng yawng hpe lajin dat nngai. Yawng gaw share ninghkrin manaw manang ni rai saga ai, grai kabu n-gun lu ai. Rai tim, kadai mung kadai chye ai hku mying shamying nna galaw nga yang gaw, n mai na re. Mazut gumshem ai lailen hpe gasat shamyit nga ai uhpung uhpawng yawng gaw, NUG asuya hpe madi wa daw pawn nang ai masa hku rai ra na re. Dai hku n rai yang, aten galu hta manghkang nga wa na hpe myit dum ra na re. Hkawp, Wunpawng amyu sha ni e, mungkan a mabyin masa ni gaw grai lawan ai hku galai shai nga sai re. Dai hte maren, Munghpawm Myen mung a masa ni mung grai lawan ai hku galai shai nga sai hpe, myi n dawm ai sha, yu atsi mada let, hkan sa galaw chye ra na ga ai. Lai mat sai ten na, tsam jat mat sai lailen masa lam jan ni hpe sha ra marit, lapu du jum tek mayu ai ni gaw, sum agrawp mat na ga lahtum n shut rai nga ai. Galai shai mat nga ai bau mahku hpe hkan madat let, tsawm htap ai hku ka manawt chye ra nga ga ai. Dai ni na aten hta, KIO Ginjaw Komiti gaw jinghte shapan hpe ang ang atsi let, hkra hkra ngu, NUG asuya hte mung, laknak lang uhpung uhpawng malawng maga hte mung, lata gindun zunlum nga sai re. KIO Ginjaw Komiti gaw, ninggawn mung masa lam yan hpe ngang ngang tek jum let, hkrun lam lapran pat shingdang nga ai matsa mala kaba, matsut gumshem ai lailen hpe hpyen man bung ai myit rum manang uhpung uhpawng yawng hte lata kadun la nhtawm, atsai awai shawng gasat shamyit kau na re. Ndai lam hpe mung shawa dap shawa yawng gaw chye na hkawn hkrang hkap la nhtawm, mung shawa rawt malan hpungtun kaba byin tai wa hkra n-gun dat sa wa ga. Amyu hte mungdan hpe makawp maga na matu, myu tsaw myit, mung tsaw myit majing hte tap madaw myen hpyen dap de shang nna, hpyen magam bungli gun hpai nga ai hpyen du, hpyen kyi, hpyen ma yawng hpe htet shana mayu ai. Nanhte a myu tsaw myit, mung tsaw myit hpe hkungga shakawn shagrau nngai. Rai tim, nanhte hkam la ai hte lata tut galaw ra ai gaw, wa shakap shai rai taw nga ai hpe nanhte grau chye nga na re. Hpyen hpawn ni a arawng aya hpe makawp maga ya ai hte, hpyen gumshem lailen shangang ai bungli hpe nanhte n kam ting, amying kata gun hpai ra nga matai. Ya na mabyin sat lawat hta, mung shawa maga tsap na grai ahkyak ai hpyen gumshem lailen hpe nanhte ni nan ninghkap gasat ra sai re. Hkawp nu wa mung shawa ni, magam gun dap shawa ni e, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung gaw shaning 60 ning jan rawt malan hkrun lam ladaw laman, mungdan asuya hkrang hpe gawgap shangang da lu sai re. Tsaban 21 du shang ai hte rau, Namrawng rawt malan asuya hkrang madang kaw nna, myu mare kaba kata de lahkam htawt sit let, mungdan gawgap bungli hpe ladat shaw majen jat galaw nga sai re. Ndai bungli ninggam shagu hta mung shawa ni nan shang lawm nga sai re majaw, masan sa awng dang ai ngu tsun lu nga sai. Ya ten Myen mungdan asuya hkrang yawng hten za nga sai re majaw, mungdan masha ni hpe makawp maga na asuya n nga mat sai. Mung shawa hte hpyen gumshem kawngsi a lapran mung, jahkyi hte malat hka zawn byin mat nna, mung shawa ni gaw sanat hpai hka npu e hkrit maja let nga pra ra ai prat de galang bai du wa sai. Ndai zawn re ai mabyin sat lawat hta kashin ginra nga mung shawa yawng hpe KIO asuya lit la woi zunlum lakawn ra wa sai re. Ndai lit kaba hpe gun hpai sa wa ai hta, ngang kang ai up hkang jum hpajang masa hte tara upadi ka-up lam hpe shagreng sa wa ra ai. KIO up hkang sai ru hkridun hpe shangang shakang ra ai zawn, up hkang dap hta lit gun hpai ai salang ni atsam ningja hpring tsup ra ai. Mung shawa ni a makam hpe lu la ai up hkang salang ni byin tai ra ai. Amying hte jahkrit jagyeng up hkang ai lai ladat gaw, gumshem ai lai masa re ai majaw, tsep kawp koi gam ra ai. Mung shawa ni ra sharawng ai lam hpe KIO a policy kata hkri shawn lu hkra woi awn lu ra ai. Dai re ai majaw, mare kahtawng, muklum, nunghtawng, ginwang atsang, up hkang bungli ni hta mung shawa gawng malai tai lu ai, kamram ai salang ni shang lawm ra ai. Dai ni na, mung masa sat lawat hte bung pre ai up hkang masa hpe gawgap shagreng sa wa ra ai. Democracy up hkang masa gaw, mungdan ngwipyaw simsa ai ten a matu kaja dik ai up hkang lai masa rai tim, rawt malan ladaw laman dai hkrang raw lang na matu dut dang ai lam grai naw law nga ai hpe chye na hkap la lu ra ai. Mungdan up hkang bungli hta ahkyak dik ai gaw, tara upadi ka-up lam re. KIO magam gun ni hte mung shawa ni yawng gaw, tara upadi a npu e maren mara byin ra ai. Dai majaw, mungdan up hkang bungli hta lit la nga ai magam gun yawng gaw, tara upadi a manu namnak hpe chye na hkan sa manu shadan ra ai, tara upadi hpe hkungga ra ai, tara hte maren mungdan up hkang bungli hpe kang kang ka ka gun hpai ra ai. Ya ten, KIO masing jahkrat garan sa wa ai bungli hta machyoi hpaji chye ai ni hte tara upadi kung kyang ai mungdan masha kaja ni law law shang lawm ra ai. Magam dap jagu mung, tinang magam dap de du sa wa ai ni hpe shi hte htap htup ging dan ai bungli lit jaw shatsam ra ai. Rawt malan hkrun lam ladaw hta up hkang dap gaw ninggang, hpyen dap gaw ningtawng nhtu byin tai ra ai. Up hkang dap gaw Wunpawng mungdan chyam hkra KIO a masa hpe chye na hkap la hkan sa lu hkra, kashin kamtin woi awn zunlum ra ai. Mung shawa ni a myit masin shim lam hkam dahka nga hkra lit la ra ai. Mung shawa ni a nga mu nga mai lam hpe lam tam jasat ya lu ra ai. KIO up hkang masa bungli hpe shangang shakang shakeng da lu ai rai yang, ningtawng ninghtu hte bung ai KIA hpyen dap a gasat gala majan gaw awng padang dip mahtai kaja lu la na re. Hkawp mung shawa ni e, ya ten anhte lu la nga sai ginjang kaja dik ai ndai pran wan ladaw laman, anhte ra sharawng myit mada ai pandung de du lu hkra, yawng shang lawm na gaw grai ahkyak nga sai re majaw, mungdan makawp maga lit gun hpai na matu asak aprat ram ai ni shang lawm lit la ra ai zawn, asuya hkrang shagreng shakang la na matu asak aprat n ginhka chyoi chye ai mungdan masha ni shang lawm gun hpai ra ai. Mungdan gaw gap ai bungli hte shadip jahpang ahkang aya gaw shachyaw ai bungli hta lapran tsap masha kadai n mai nga ai. Wa lang gale tinggyeng akyu ara gyam ai masha ni gaw lapran tsap masha ni re ai hpe chye na da ra ai. Lapran tsap masha ni gaw mungdan gaw gap bungli a matu ju shangna byin tai wa mai nna, anhte yawng a je bat hpyen rai wa mai ai hpe myit dum da ra ai. Dai ni na masa sat lawat kata, hpyen gumshem kawngsi a Moning Yet shaw masu hkalem ai mung masa pinra hta shang lawm lu na matu ginjang tam nga ai mung masa pati masha ni hpe htet shana dat ai. Nanhte a myit chye myit chyang hpe kaman lila aten shalai kau ai masa n byin u ga, ya aten galaw ging ai mungdan gaw gap bungli hta shang lawm mu. Hpyen gumshem asuya ban hte ban galaw ai mung masa hkrang shala pinra hta myi man tam shang aja lawm ai hpe arawng mala ai lailen tsep kawp tawn kau na ten du sai. Hkawp mung shawa ni hte magam gun dap shawa ni e, 2022 ning hta Myen mungdan chyam hkra majan laja lana byin wa mai ai hpe mu mada lu ai. Hpyen yen masha law jat wa nhtawm, aten galu hta yak hkak jam jau tsinyam hkrum wa na re. Hpyen gumshem kawngsi gaw mung shawa ni n hkam jan lu ai shani, rawt malan gasat majan hkoi tsai mat nna, shanhte myit ra ai hku mungdan hpe laba ka-up hkang zing lu na hpe myit mada let, byin lu hkra ladat shaw nga ma ai. Dai majaw, Myen mung hpyen dap gaw hpyen bungli hte n seng ai mung shawa ni hpe zai mazut ladat hte sat nat shamyit zingri nga ai re. Hpyen gumshem kawngsi myit ai lam kaja wa n byin na re ngu n tsun lu ai. Dai re ai majaw, hpyen gumshem kawngsi ginchyum chyat nga ai laman, tinang galaw ra ai bungli hpe n-gun dat galaw la lu ra ai. Hpyen gumshem kawngsi gaw, mungkan a man e myi man lu na matu hte, shi lawt lu na matu rawt malan hpung ni hpe hkrum bawng ban ai lamang n-gun dat galaw wa na re. KIO gaw shaning 60 ning jan laman asuya ban hte ban mung masa manghkang hparan lu na myit mada let, bawng ban hpawng law law galaw lai wa sai. Gara asuya mung KIO hpe mung masa bawng ban lu na ahkaw ahkang n hpaw ya ai. Aten karawn nhtawm, KIO n-gun kya mat hkra, maw lanyet ladat shaw ai bawng ban hkrang sha shabyin ma ai re. Ndai pran wan ladaw hta, hpyen gumshem kawngsi hte bawng ban nhtawm, mung masa mahtai shapraw lu na lam hpang n nga ai. Tinang galaw ra ai magam bungli hpe machyu chyung galaw na hte, tinang a masa hpe shangang shakang shagreng da lu na hpe madung galaw sa wa ra ai. Tengman ai tara rap ra ai mung masa bawng ban na lamang gaw du pru wa na re. Dai shaloi, anhte a matu jin jin byin nga lu hkra, ndai pran wan ladaw hta n sim n sa hkyen shajin da lu ra ai. Ginchyum hku nna htet shana dat ai. Myen mungdan a masa hkyuk shanut nga ai ten hta, tinang lagaw tinang ngang ngang tsap lu hkra, lam shagu hta shakut sa wa ga. Tinang buga a matu malu masha ni hpe law htam hkra galaw shapraw ga. Mung masa hkyuk shanut ginchyum chyat nga ai laman, hka hkanu ai kaw nga manaw masa hku ladu lanang shalai tinggyeng akyu ara tam ai hpe koi gam ga. Tinggyeng mung masa ahkaw ahkang gyam ai, nhpan shingtawt ladat lang ai masha kadai n nga hkra sadi ga, ana zinli sadi maja ai hpe gaw raw kau ai lam mung n byin u ga. Tinang buga ginra kata de ana zinli kap ra ai lam n nga hkra, sadi sahka sa wa ga. KIO magam gun ni yawng mung, KIO ginjaw komiti kaw nna masat jahkrat da ai polisi ni hte matsun ni hpe tup hkrak hkan nang let, mungdan magam lit hpe kang kang ka ka shakut shaja gun hprai nga mu. Mungchying mung shawa ni hte KIO magam gun ni yawng a ntsa, Hpan Madu Karai Kasang hkum tsup ai shaman chyeju tutnawng hkam la lu u ga ngu, akyu hpyi ya let, 61 ning hpring, rawt malan masat nhtoi mungga hpe hpungdim dat nngai.